Hai guys, hari ini aku mau bikin squishy tag. Nah, aku mau bikin squishy tag. Ini udah ada bacaannya tuh. Maaf ya gelap. Soalnya ini di luar. Ini udah di luar. Ini kan udah malam. Nah, ayo daripada banyak ngomong, ayo kita bikin Jasmine Paraching. Jasmine Paraching. Next, squishy yang perempuan adalah squishy mermaid. Squishy mermaid ya guys, ini belakangnya. Aduh, yang Waalaikumsalam. Nggak ada packagingnya, maaf ya. Nah, squishy yang aku buat adalah squishy Hamad. Tapi yang aku buat squishy Hamad, tapi yang marshmallow. Terus squishy kayak gini, Mbak. Squishy kayak gini. Nah, jangan lupa like, comment, yang paling penting subscribe. Bye, see you next time.